Selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup seni Lenong Betawi Pancet Grup yang dipimpin langsung bersama Bang Mulyadi alias Kirek atau Bang Pancet, dengan alamat kawasan Kampung Sukadamai, Kebon Tegong, Desa Pangkalan, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Malam ini akan kami persembahkan sebuah judul cerita dengan sebuah judul Nasib Anak Yatim. Hadirin, lain kopi, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, namun satu ciri khas Betawi asli tempo dulu. Jadi tradisi seru, kejam, sadis, dan menegangkan setiap pementasan kami dimanapun berada. Nah hadirin, apabila ada nama bapak ibu pada cerita ini, mungkin itu hanya kebetulan saja. Mari kita simak dan kita saksikan sepak terjangnya lelakon ini dengan sebuah judul Nasib Si Anak Yatim. Selamat menyaksikan. Kalau saya selunjuk pulang, kalau tutup pintu saya mencoba apa rasa. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Sakit kenapa Cici? Gak mau bye-bye ini. Ya Allah, dari kemarin sakit beneran ini Bapak Haji Ali. Ya Allah, kaki saya sakit bener-beneran. Saya mikirin nasib saya, Bu. Mungkin orang sini belum tahu nama saya ya. Nama saya mau bagus, walaupun orangnya jelek juga. Nama saya Bunda Sartika Dewi. Bunda Sartika Dewi. Bener. Emang emak lagi meriang? Bukannya lagi meriang, Tong. Gue mikirin nasib gua. Penyakitnya jelek, Tong. Kenapa mak penyakit? Kalau siang panas, kalau malam dingin. Ay, Allah. Kepala gua keras seperti gua empuk ya. Tumbukin daun bebadotan, mak. Daun bebadotan bukannya rodek, bukan. Ya Allah. Mak berarti orang susah ya? Bukannya orang susah lagi, mau orang merarat, bangkat. Orang merarat. Mak kalau nggak punya duit mah open BO aja, mak. Ya Allah. Begini amat nasib saya ya. Punya anak dua. Yang satu lelaki namanya si Atang, matanya mana koslet. Kaki sakit mau beneran ini mah. Ini ngebagi buat obat ini. Iya. La ilaha illallah, ini duitnya mana? Bagi minuman doang duitnya emang kagak dibagi. La ilaha Minum mah itu. Hah? Minum. Ntar gua kalau minum ntar gua mencret lagi. Gua mah punya anak dua, yang satu lagi perempuan pemalas ya. Aduh bila. Orang-orang lamanya lagi meriang, orang mencariin bebadotan kayak ah. Kokar make jahe ya. Ini jahe di mana toh? Jahe itu mah. Lah tetangga, aduh pada kasihan sama saya. Ini taruh dulu lah. Saya ilahi minumannya diculik. Tega amat lu tong sama gua, kadanan lu ngebagi duit gua buat bawa ke mitra Uwasada. Po Sarti, Saya boleh nggak Po kalau saya numpang liwat Po? Boleh bang. Burung kecil makannya jagung. Bagus bang. Po kasih tahu penitia ataupun tuan rumah bawain air dong ke atas panggung. Iya panggung kering. Nah. Maaf ya tuan rumah. Nasib begini amat ya Po, Ci. Ini masakin bebeneran, saya bukan galalagaan. Ayo lo punya anak perempuan gak gablok pikiran, emaknya lagi sakit kaki, palanya keras. No, atuh mak ambilin bangku, mak ambilin bangku. Atuh saya nyari di paket, mak kagak ada. Gua kemarin lagi tidur, gua lagi mana meriangin, gua tidur di balik, baliknya rubuh, selfie, lu tega amat. Tadi saya kemarin boolot rodek, bodrek, boolodek, berodek, deh, ambilin ma bangku ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hidup dari 91 sakit parah terus mana berarak melulu nggak kaya-kaya. La ilaha illallah. Lu mau bukan gue yang duduk PA. Mak. Ya. Mak sakit. Sakit. Sakit mak. Iya. Kapan matinya mak? Lah iya kalau gue mati meleno si pancet. Lu nyeloncong corong amat selfie. Gue bukannya lagi di naikin. Gue bukannya baik ngebati sama lu nya masih nyeloncong. Mak dosanya berat amat mak. Wah, utang gua banyak, utang yayasan udah berapa minggu, gua udah ke minggu ibu. La ilaha illallah. Gua bangunan, ini tangan gua bangunan. La ilah. Gua tangkringin. Duh, tapi awas mak, bangkunya ini oyak-oyakan bang. Bangku satu-satunya boleh nyolong di tetangga. Kenapa berisik gak ada yang mendengar? Selfie, orang gua cari babadotan perlu gua tambel no. Ini kata orang-orang mau gua dibawa ke Mitra Wasada, katanya asam urat no. Yang ini yang kiri mah kagak. Lah saking gua pengen megang duit. Bawa ya. Obatnya apa bang? Apa? Hah? Iya apalagi gocapannya 10 ya bang. Kalau urat asem tuh repot. Iya bang lihat tuh selfie. Gua bukan dibawa bohongan, kaki gua nyapes sebelah. Mak. Hah? Besok saya bawa ke Kesmas ya. Ke Kesmas ya. Terus gua di Jesse, di Jesse. Di formalin bang. Mau gua mau formalin emang gua bangke. Nong coba nong setelin gua MPCD ke. Kalau disetel MPCD sakit gua baik. Kok? Ya. Kalau MPCD emang nggak ada. Ada apa bang? Ada gempe joklim. Gempe joklim. Nong coba nong ngamen nih kan kita punya salon dorong. Apa salahnya kita keroken di rumah? Kali inci-inci pada ngasih duit. Ntar gua dibawa ke Mitra Uwasada. Jadi saya suruh ngamen. Nyanyi ya nong. Mak, daripada ngamen nong mendingan emak kakinya dipatahin dulu. Atau gua nggak bisa jalan bener, saya lebih menyeloncong. Punya anak perempuan PA yang lelaki matanya buta. Gua sayang sama lu selfie. Kalau nggak saya mau jual lu ke Aceh. Coba nong nyetek MPCD. Gue gini-gini walaupun sakit juga gue bekas no. Oh, bekas biduan. Bekas. Oh, yang kata nyanyi di panggung. Bekas. Iya, yang kata dipanggil di TV. Bekas orang gila gue. Coba dong nyetel CD ya. Oh, jadi kita ngamen mah ya. Yang ngamen nyariin lu nyanyi di sono, ntar kalau ada yang bagi duit gue yang megang. Jadi ntar kalau ada yang nyari duit, main megang. Iya, lu nggak boleh minta, lu masih kecil ya nong. Oh, jadi nong mah nggak boleh megang duit mah. Enggak, pamali. Nyanyi lah. Coba mah. Ya nyetel CD yuk. Lah ya lu rumah udah bocor begini lah cicinci. Empo abang nggak punya laki mau begini, siapa yang mencari saya? Ada Bapak Haji Ali, tukang terekam. Saya nggak mau diterkam Bapak Haji Ali. Pak Haji Ali mah orangnya baik. Baik, ntar kalau kita nyanyi kita dilemparin ya nong. Kalau lewat depan rumahnya dikasih. Ya, dikasih, emang tanah dia. Ayo nong yuk, nyanyi ya nong ya. Oh Dede, Bang Sodi, Bang Jibeng, Pak Iwan. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan pipa, datang kawan saya, itu dia orangnya. Mari, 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 kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong biu, jangan lupa bawa aku. Tanjung Perak, tepi laut. Asik. Buat apa? Asik, asik. Oh. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan pipa, datang kawan saya, itu dia orangnya. Mari, mari, kita pergi Tanjung Perak, Bang. Panggil satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut, Bang. Haji Ali, siapa suka boleh ikut, bawa kita keroncong piu, jangan lupa sama Bang Sodi. Tanjung Perak, tepi laut, RT Iwan, RT Iwan, RT Iwan, RT Iwan, RT Iwan, hey, RT Iwan, RT Iwan. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan pipa, datang Kawan saya RT Iwan namanya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, rame-rame sorak-sorak. RT Iwan tepi laut, RT Iwan banyak duitnya, bawa kita keroncong piur. Jangan lupa RT Iwan, RT Iwan kesini dong. Hey, Kanjebeng, hey, Kanjebeng, hey, ada David, Kanjebeng, Kanjebeng, Kanjebeng. Waktu terang bulan, cahaya sudah terang, terang Abang Jebeng di kota Surabaya. Bang Jebeng, belum berapa lama saya duduk dengan Bang Jebeng, datang kawan saya, Bang Jebeng lah orangnya. Mari, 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 mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut Bang Jebeng. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong piur. Jangan lupa bawa aku, Abang Sodik, Bang Sodik, Bang Sodik, kesini dong, Bang Sodik. Bang Jebeng, Bang Sodik. Bang Dewan, Bang Sodik. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang Bang Jebeng, teranglah sekali di kota Surabaya. Bang Jebeng, belum berapa lama saya duduk dengan timbang, datang Abang Jebeng, ini dia orangnya. Mari, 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 mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi, Abang Jebeng banyak duitnya. Abang Jebeng banyak duitnya. Siapa suka sama Bang Jebeng, bawa gitar keroncong piur. Jangan lupa bawa aku, RT Iwan, kesini dong RT Iwan. Bang Jebeng, Bang Sodik. Haji Ali, Kota Kumis, Kota David, Dede. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan Koceng Bun, datang sama Koceng Bun, itu dia orangnya Koceng Bun. Mari, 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 mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi, rame-rame sorak-sorak Koceng Bun. Tanjung Perak, tepi laut Koceng Bun. Siapa suka sama Papi Osi, gawa kita. Mendingan mak dapat duit mah orang pada kasihan sama kita. Iya mak. Oh mak mau udah pikun jangan megang duit mak ya. Nih yang udah ngasih rezeki anak kita doain mak ya, biar besok ada rezekinya lagi, biar panjang umurnya, biar bisa berbagi sama kita lagi mak ya. Ini abang lu udah bangun belum? Tidur selfie. Orang di longok, no, di kamar. Itu di depan ada apa tuh, Nong? Tuh ada yang kelutak-kelutak kayaknya tempat abang lu, Nong. Bang, ini abang ayap aja bang. Aku ada pemanggil saya bang. Waduh. Jangan ditarik aja selfie abang lu, lagi lo, gue digetok-getok lagi. Kang, ya. Emang lu dari mana, Tong? Saya di belakang rumah. Bener dari mana? Di belakang. Ngapain? Nungguin aja, nunggu dipanggil. Lah iya emang. Tadi adek lu lagi nyetel PCD. Oh, itu harus saya. Iya selfie kan dia mah jago nyanyi, Tong. Iya bang, ada yang kasih nama kita mendingan buat besok mau bayar yayasan. Yayasan. Oh udah 5 minggu atang. Kalau yayasan, sangkanya masa iyanya ya punya utang yayasan. Emang punya utang nggak? Nggak tahu bang, setiap Senin emak kumpulan dulu. Punya utang harus kuliah. Gila kagak punya duit ya hilang. Gila teman-teman yang pada patungan. Gua ada yang ngajarin gua punya ilmu hilang. Senang aja ini. Gua mah nitang. Penyakit mak kali dihibur sama adek lu mah baik, alhamdulillah mendingan dikit-dikit ini Tong. Emang mah lagi sakit. Nanti gua lagi sakit ya, kepala gua diikat Tong. Kata saya mah lagi senang-senang. Iya, nah. Ketawa-ketawa kenapa? PA orang lagi sakit. Coba dipegang kepala gua. Itu mah adek lu, nih emak nih. Nih emak nih, tuh kepala emak dibobot sama bebadotan. Lah ilah ilah berkurang. Hidung gua terus ilah ilah, atang lu sih kebangetan tang. Tuh kaki gua nyep sebelah. Tuh pegang. Kaki adek. Nih kaki emak tuh lu pegang. Nih kaki gua nih, atau diketok melet parah. Nih, tuh kaki emak tuh. Tuh, beneran kan nyap sebelah. Gua tadi habis buang air kecil. Kakinya bau. Ya kali orang sakit udah seminggu gua nggak mandi. Tapi kalau mandi bagaimana? Kalau mandi dingin. Tuh di apa namanya kata kalau di ojok? Diapain? Itu kalau yang dibawa ke sono yang terus di ojok yang pakai baju putih. Itu mau ke dokter, Tong, ke dokter. Oh iya dokter itu terus di ojok apain itu? Jendek. Dijeos. Iya pantat gua kayak ini. Dijeksi, Tong, dijeksi. Hai. Selfie. Atang. Ya. Gua juga nggak tega, Tang. Mas sakit lu mata tidak melihat gua bagaimana bro. Iya mak, kalau saya sama kayak yang lain bisa lihat mungkin saya udah bisa begini mak. Nasib malang, nasib malang di badan mak. Layang-layang sedang melayang. Jatuh di kongsi selamat raya. Siapa Andai kata orang tua lu yang lelaki masih hidup, mah sakit diobati sama bapak lu mata lu buta bisa dioperasikan. Aduh sayang. Iya mak, maafin Atang kalau Atang udah gak bisa berbakti sama orang tua. Karena Atang juga gak pandai. Kalau bintang Atang timur juga kepengen nolongin emak, kepengen banget emak. Apa ada ya mak? Atang gak bisa bayar kuliah. Apa bintang timur bulan Maafin Atang mak. Lumut-lumut di perempuan. Mending kalau emak sehat, emak bisa kuli-kuli nyuci, kuli-kuli masak abang tetap. Kalau bintang timur nona pulang kapan? Aduh sayang. Orang tua ini tidak ada yang menjatuhkan air mata terhadap itu anak. Kalau lumut-lumut gondrong di mata dua. Mak berobat juga sakit udah sakit berat. Dan kali ini kamu belajar banget bisa. Saya tidur Bisa kerja, bisa ngebantuin orang tua. Saya tidur karena sebuah sakit pada waktu Susah buat merasakan sakit Atang mak. Mana juga begini apa? Kalau burung tekuk percaya, Kalau mau ada mending aja walaupun udah nggak kalau burung tekuk bermanjoro, orang tua yang perempuan. Saya bilang burung garuda. Jadi orang susah begini apa? Kalau tukang layang minyak, burung tekuk burung garuda kode dede, tukang minyak menjual kain. Kalau mau ada mama nasi selasa kita makan ketiga. Tapi mama begini sakit, mama bekerja apa, mama pulang apa? Kalau mau syukur saya, Bapak Haji Ali nanti saya begini apa? mau syukur Bang Robi, Saya tidak tega kan dia syukur dulu. saya bilang naga pun sudah. Nanti mama begini apa? Tapi Kalau masih diri layang basah, lu yang bisa lihat rawatin emak. Emak dalam keadaan mau sakit. syukur kagak pun sudah riri, Kesian. masih banyak biduan lain. Abang, Selvi udah jangan pada menangis. Cukup mak aja menjatuhkan air mata terhadap anak dua. Selvi, walaupun makan sehari sekali nggak apa-apa ya no. Iya mak, kalau memang bapak dulu masih Iya. hidup, mungkin kehidupan kita nggak kayak gini. Ya namanya udah tua, cepat meninggal. Iya bener toh. Akhirnya saya menjadi anak yatim. Ditambah lagi saya tanpa daksa mak, nggak bisa berbuat apa-apa walaupun udah merasa dewasa juga. Atang, Ya, kalau andai kata orang tua lu lelaki masih hidup, lu udah pasti dioperasi ke rumah sakit yang besar toh. iya mak. Tapi emak tinggal sebelah, mana lagi sakit-sakit. Emak tidak bisa membiayai lu untuk operasi. Udahlah mak, jangan diseselin yang udah terjadi mak. Kita terima aja apa adanya. Mungkin Mungkin udah nasib, Mak. takdir saya dan juga nasib kita mak. Tang, Ya mak. Selvi, emak bicara sama lu berdua ya, tongong. Emak ini kan punya adik ipar, emak baru ingat. Ata, Ya. lu kan punya encing yang namanya Cing Nurali. Apa salahnya lu kesana aja minta duit kek, minjem kek, bilang buat emak berobat. Iya, jadi emak nyuruhnya ke rumah Cing Nurali. Gua juga udah lupa. Kan kemarin-kemarin kita udah minjem banyak, Mak, kancing. Nggak apa-apa, Atang, namanya gua kan empok ipar dia, masa tega kan lagi nggak awas. Gua juga kurang sehat, masa dia tega sama ponakannya. Mak, kadang-kadang bingung, Atang. Mak nyuruhin Atang sama si Selfie bolak-balik minjem ke rumah Cing Murali. Emang sebenarnya ada simpanan apa bolak-balik melulu ke Cing Murali, minjem duit mulu, tapi mak kayaknya nggak pernah bayar sama Cing. Atang, kan di sana masih ada hak orang tua lu, Tang. Walaupun gua namanya empok ipar, kan gua punya keturunan dari bapak lu dua, lu kan sama adek lu Selfie. Berarti hak bapak, hak saya juga berdua gitu, Mak. Iya kan, belum dibalik nama, belum dipecah nama ngkong lu. Emang bagian bapak ada sama Cing Murali, Mak? Iya, emang diserahin waktu ngkong lu masih hidup. Iya. Emak kan tahu namanya kan emak empok ipar dia. Iya, Nah, Selfie. sekarang mau pesen. Iya. Bilang aja andai kata lu sampai ke rumah Cing Nurali, Iya. lu beri salam dulu, assalamualaikum. Setelah itu lu ucapin aja dah, udah jangan malu-malu. Iya. Cing, saya suruh kesini sama emak, minjem duit 3 juta buat berobat saya. Ya udah, Mak, ini lagi saya udah dikasih tahu sama emak. Iya toh. Makanya emak bolak-balik minjem dulu. Baru kali ini saya dengar emak masih tahu bahwa hak milik bapak masih ada sama Cing Murali. Bener toh. Walaupun bapak udah nggak ada di dunia, kan masih ada hak miliknya, ada Iya. keturunannya. Iya kan ada keturunan dari bapak lu toh. Iya. Iya tong ya. Ada ya, Pil, anterin abang ya ke rumah Cing. Nyari. Mama, Ma, ditinggal sendirian berani nggak, Mak? Biarin mama ada tetangga ini tuh sebelah. Iya, Mak, saya pamit, Mak. Iya toh. Itu mah ada lu, Mak. Nih, Mak. Nih, gitu. Oh, begini ya, Ci. Anak saya nggak awas, udah malumin aja ya, Pi. Mak, masuk, Mak. Iya ya, Rinda emak di dalam. Iya ya, tong. La ilaha illallah. Tuh selfie abang lu pegang tuh. Jalan aja ya, tong ya, jalan nong. Mandi klipi bakal katek lu buka apa? Bagaimana mau mandi airnya lagi kemarau nih. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. La ilaha illallah, lihat anak sama emponya, adenya sama emponya. Waalaikumsalam. Lu gua lagi bengek begini. Aduh, nasib saya jelek begini ya. Baiklah kalau begitu, saya menunggu anak saya ke punya encingnya ataupun ke rumah adik ipar saya. Bang, tolongi saya kalau andai saya mau ke kamar mandi tuntunnya, Bang. Saya masih sering pingsan, Bang, yang ntar saya mati nggak ketahuan, Bang. La ilaha illallah. Aduh, anak pada nggak ada yang ngelayani, tetangganya jauh. La ilaha. Belum, luak ada luak. Kenapa ya? Waduh, santai malam ini mah ya. Iya. Iya. Si bongkar sebutannya serang Banten rumah tangganya. Malam ini bukan jagoan. Bukan anak gua. Jadi keamanan gua. Bongkar. Bukan Jawa gua, setan. Si bongkar menjadi seorang keamanan di rumah juragan Bang Nurlali. Bekas jagoan tuh anak itu. Iya, orang salah sedikit dipotong gaji gua. Menjadi seorang keamanan. Dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya capret 3 juta, gaji gua bulanan, keamanan gua. Beratnya ngadapin tamu yang datangnya tengah malam. Berat jadi keamanan mah. Iya, sebelum tengok majikan si Bongkar mau ngejajal pendapat bagaimana? Warung bingung desa. Pelipis mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan. Pelipis mandi sepanjang kali. Hati bingung dan sepi bagai layangan. Hati bingung bagai layangan. Sedih menangis setiap hari. Jari-jari jago nona ini lagunya. Jari-jari ini lagunya. Makanya jadi mana orang. Cukup bongkar, nggak ada yang kurang. Ibarat kembang di keamanan sebagai kembangnya. Bila mana ketemu lawan setimpal, gua bakal kasih pongkol. Ah, tengok majikan bagaimana kabarnya. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Oh, ayun-ayun, boneka baru untuk hadiah di ulang tahunku. Ku ayun ku buat, ku dendam sayang. Tidurlah hai si dulu, duit aku sayang, oh sayang. Boneka peot dari India, boleh dilirik, nggak boleh dibawa. Ku ayun si peot, ku dendamkan sayang. Tidurlah hai tuyul, aku sayang. Kagak disangka keket kangkung bisa joget. Ngeselin banget. Gua joget apa ngegeter kaki gua. Udah bang, gua kayak topeng dimonyetin. Udah selama-lamanya lu pada megelin banget. Lu dicakar banci kali ini orang. Apaan? Mana tete gue turun mulu lagi. Manggil saya apa? Gue dari jam 7 dipanggil mas-mas. Tante dong. Assalamualaikum. Pada sehat semua? Semua sehat. Yo sehat, kalau sakit mah nonton lenong boy ya. Saya doain biar pada sehat semua warga sini kok ya. Udah kenal lama nih. Kenalan dulu boleh nggak? Saya. Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Sarah. Ada apa sih? Adik kandungnya Yuni Sarah. Udah cakep. Gue itu mah udah ada. Iya. Bukannya si JJ. Yuni Sarah. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Bang, ini abang ngapain? Buset, gue udah cantik begini dipanggil abang. Emang gue tukang beca? Mana cantiknya? Ini lihat orang sini gak tahu saya ini potongan artis bang ya pokoknya. Awak kayak tusukan gigi. Jijong mulu amat. Ngeselin banget. Iya nggak apa-apa, emang kurus kering kebanyakan disedot di pun pisang. Kata gue jangan ikut-ikut. Hah? Kata gue jangan ikut, lu ngikut. Emang apa? Tadi saya lewat sono, masya Allah saya diuber anjing bang. Emang apaan? Nggak tahu anjing. Kalau kata orang dulu mah pitu orang dulu bang, kalau diuber anjing kalau nggak pengen digigit kaki kita kudu duduk katanya ya bang ya. Iya bener. Pas saya duduk, masya Allah kaki nggak digigit, leher saya digarut nggak. Enak itu. Enak dari mananya? Bagilah separuh. Orang digigit anjing? Iya enak namanya. Orang kerok leher saya. Bagi apa dikit? Dulu aku nyari bedil tete gue jatuh kemana sih ini? Hah? Saya mau pesen bang, kalau bedil tete saya jatuh tolong dijaro ya. Kalau nggak dijaro dia mah tumbuhnya kemana-mana bang. Mas. Iya. Tolong ada pesan udah. Tangannya angkat. Sembari goyang-goyangin. Nah tuh gitu. Topeng monyet. Udah malam ini gue lagi kesel sama pimpinan bang. Kesel sama pimpinan? Coba bayangin. Ngapain bang? Biduan dandan di atas panggung. Iya terus? Jago dandan di atas panggung. Bener. Giliran gue dandan masya Allah di kolong panggung. Mana nyamuk di sini gede-gede banget bang. Nyamuk sini kan serem-serem pada bawa celurit. Buset. Anak gangster kali ya nyamuk. Bisa jadi. Udah aku nyabrak mulu apa bang? Tante. Iya. Mau ngeriasin? Emang saya apa ngeriasin? Mau ngeriasin nggak? Iya. Besok ke pulau. Ngapain? Monyet kawin. Terus? Tante ngeriasin. Ya gua beruk ini, biarnya monyet. Udah ngeselin. Bang, leher menyala itu. Hah? Leher menyala. Yang lagi musim bang, saya kata orang dulu mah, kata orang sekarang mah katanya layangan lingkungan yang dipanggil. Malam ini saya kerja bang nggak sendiri. Oh sendiri? Berdua sama laki. Sama laki? Permisi. Ada apaan lagi? Pengumuman. Buat yang mempunyai mobil Avanza bernomor polisi B3253 ada BCA. Iya kenapa? Harap digeser sebentar. Oh ada tetamu kali mau pulang. Ada banci kegencet. Bancinya teh main lato-lato di belakang mobil. Banget. Ngesemonggaan ya. Udah aku nyaprot mulut kayak orang bener. Kerja di sini bang saya, Masya Allah bukannya sendiri berdua sama laki. Sama laki? Iya laki saya emang Masya Allah ganteng banget. Tapi nyakitin hati bini, Masya Allah nggak habis-habisnya. Ya bang. Saya mah gini-gini gak walaupun banci nggak pernah nyumpain laki. Terus? Karena sumpah itu suatu doa bang. Betul. Iya, apalagi saya kalau habis sholat subuh saya baca ijazah waqiah. Oh ijazah waqiah. Tabarok ar-Rahman alaman Al-Quran. Sambil angkat tangan, ya Allah tolong lindungin laki saya di mana-mana. Di mana-mana. Kalau nggak ada lindung muagang nggak apa-apa. Laki mah yang di luar nyakitin hati bini, makan jantung. Jantung nggak kena pantat saya digarot bu. Ngeselin banget ya. Udah yarin, jam segini laki belum bangun dari tidurnya. Dia mah kalau tidur kalau belum acang nganyutin bantal nggak bangun-bangun. Saya emang nggak pernah begituan bang sama laki. Ada apa sih? Ini gue malu. Mukanya kayak kupu-kupu. Lah nyoplok palanya. Aduh. Coba. Bang. Apa sih? Kembalikan kepalaku. Kembalikan kepalaku. Di mana dia orangnya? Kemari. Bang malu bang ditonton orang banyak, neng bang. Lu takut siapa sih? Lu. Kalau lu takut gua takut siapa ini? Ih, bang gua malu bang. Kakekin ngapa? Manja lu. Iya. Sini gua pengen. Ih demam. Ini model apa sih lu? Model zaman sekarang, Pak. Coba po nih, banci Citayam. Yang lagi si viral. Iya. Si JJ. Lah iya itu lu tahu. Yang selebes. Iya. Iya itu lu tahu. Yang kalau jalan di jalanan-jalannya begitu tuh. Ambayan itu mah. Dia rada nongtot dikit sih. Sini lah. Malu bang ah. Gede lah, malu lu. Gua bini lu apa anak kiri sih? Udah dia makanya gua pakein. Cantik bang ya? Cantik ya? Hah? Apa sih? Cantik lu. Sini bang, ini mah kutu kasihan jalannya lewatnya jauh bang. Lewat. Ih, ngeselin. Lah gua kira karetnya di depan. Ini kan karet ditarik begitu kulit gua perih banget bang. Lah kata gua kan karetnya di belakang itu. Salah, terbalik. Kebalik. Malu-maluin ah. Ya udah pasang sendiri. Nah ini baru bener nih. Baru bener nih. Muka lu yang mana sih? Tuh sama muka bini nggak kenal. Lalu kayak gitu. Ini Raja Dongdot bang. Kenapa sih lu? Udah. Kayak monyet. Ya emang mirip ya kok. Coba deh. Begini po, nggak apa-apa gua mah selalu gua mah diginiin sama laki nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Dasar lelaki. Kalau lagi ada maunya doang ke bini, masa lu ketekeran kakinya. Lelaki kalau tidur nggak pernah netek, nggak pernah mentil, tidur nggak pules. Gua coba itu. Terus ngomongin. Dasar. Dikit-dikit ngomongin lu. Dikit-dikit ngomongin lu. Dikit-dikit ngomongin. Ngomong dikit-dikit lu. Kebalik. Lu gua mau ngomel. Dasar lelaki nggak punya ucus, nggak punya amplak lu. Lah emang gua ngesop apa? Kalau bini ngomong pakai cara dibalik-balikin. Nggak dibalik angus. Apaan? Kentut. Lah emang iya kok, kentut nggak dibalik angus. Ya orang main juga tahu. Kentut lagi mahal lu. Sekilonya berapa duit? 3.000. Besok gua ngumpulin kentut. Lu besok ngumpulin kentut, lu gua sama siapa? Ya udah lu ikut gua ngumpulin kentut, kita serokin. Lah oke apa? Lelaki ada model gantengnya doang. Coba deh. Gua jadi buka rahasia sama orang mari. Ayo bukain. Bener kok, ada modelnya ganteng doang. Kerja enggak, ngasih duit paling gede sehari goceng. Cukup di mana coba setiap bini? Lah kata gua cukup bagi gua. Saya bang, masa Allah masak bening lagi, bening lagi, bening lagi. Buset. Sampai biara ikan cupang di dalam sayur itu bang saya. Ya lu kan gua kasih duit goceng. Terus lu beli bumbu 12. Bumbu model apaan? Lah Popo juga tahu ya, Pak ya. Bumbu? Hah? Bumbu 12 ada yang tahu nggak, Pak? Ada yang tahu nggak, Pak? Tahu nggak lo? Nggak tahu, bumbu 12 bumbu apaan? Itu cabai 6 bawang 6. Cabai 6? Bawang 6. Bener nggak? Bener. Itu garam mau bikin larinya kemana? Ah, udah. Ah. Ini bang. Bini kalung, bini ketiri. Coba itu. Lah tiri sih ini makanya. Bang. Ya. Saya pakai celana. Buset. Pakai anjing. Ya kayak orang-orang. Itu tuh. Celana apa? Itu pakai anjing lu. Ya emang bener sih celana anjing. Itu. Tadi saya lewat sono celana saya berbunyi. Buk, buk, buk. Ya tuh bagus nggak nyerobot lu. Udah, lepas ini gue nggak demen sama laki. Ya apa lu? Coba deh. Gue minta ceraiin aja bang. Lu minta ceraiin? Iya. Beneran? Beneran. Ya udah lu pulang sono. Gue mau taruh ceraiin lelaki nggak mau sama gue kreditin bayar bulanan. Lah kira lu ngedondet apa? Lelaki kalau nggak mau gue perkosa bang. Bang rampok lu. Pengen tahu kena lilitan banjir rasanya gimana? Lah emang kemarin lu nggak nyadar apa? Emang apa? Kemarin kan lu gue bayarin. Itu mah jangan dibilang-bilangin, nyicipin doang. Buset. Udah bang lah. Apa sih? Kita jangan berantem mulu ya. Dulu tete lu ke bawah ini. Geteng lu tete. Lah ini apaan ini di bawah? Iya turun sih. Benerin apa bang? Sini gue benerin. Diraup semua. Aku keluar semua ausnya. Lah ini lu nyopet jemuran siapa sih ini? Punya saya itu harganya mahal bang. Selingkuh lu ya? Maksudnya? Lah ini kan kaos cowok ini. Tinggal nggak berasa selingkuh nih. Lah ini apa ini? Ini kaos saya bang. Harganya mahal. Oh, sebab berapa emang? Harganya 6. 600. Itu mah ada. 60. Nemu. Apa? Nemu. Lah nemu yang sombong. Buset. Ahem. Iya dong, gua minta potong lelaki sepotong pun. Minta sono. Abang minta lagu dong. Hah? Minta lagu? Hah? Ambil aja. Minta lagu ambil. Ambil. Saya ambil. Dah. Ayo. Minta lagu Kembang Jatuh ada nggak? Ya, Waalaikumsalam. Tuh. Waalaikumsalam. Ya, ada apa? Saya mau tidur dulu. Lah tidur permisi. Oh, PA. Ayo. Udah minta lo. Ada di Lu ngapain ini pada joget-joget aja? Bukannya kerja, malah pada nyanyi-nyanyi, joget-joget, enak bener lu ya. Apaan? Apa sih? Abang lihat kebun nggak? Kebun? Iya. Nggak tahu. Saya mau buang bangkai ayam. Lu nggak usah bercanda. Kerja. Lu ngapain? Gua tanya pada nyanyi-nyanyi, pada joget-joget. Kalau dibilangin jangan nyengir, ngomong. Gua kena tipes. Heh, lu ngapain? Terus. Gue bilangin ibu gua lu ya. Lu kalau dibilangin punya kuping nggak? Hah? Kedengeran nggak gua ngomong? Hah? Ini lagi, ini. Ngapain lu begitu? kerja begitu, gua tanya. Woi, gua bilangin ibu gua lu ya, lu kerja enak-enakan kayak gini. Ini lagi, woi. Lu kalau dibilangin nggak bener nggak gua tanya. Kalau dibilangin jangan begitu. Lu kedengeran nggak lu ngomong? Hah? Lu lama-lama kata dia gua apaan kali digitu-gituin. Ini Bang tunggu nih. Siapa nyesek kenapa gua? Nih lu di sini ngapain gua tanya, joget-joget, nyanyi-nyanyi. Bukannya pada kerja lu ngapain begitu ini? Nyaring lu, ibu gua tuh dateng tuh. Bang, bang, lapo-lapo saya dikucil bang. Pada ngapain? Enggak bu, aku ibu pas megangnya ke kulit-kulit. Hah? Tahu pecah sebelah kayaknya. Hei banci, manggil siapa sih? Manggil saya. Iya, iya bu. Iya bu, iya bu. Ngomong perempuan dipegang lembek. Iya enggak bu, maaf. Apa maaf apa? Saya memang orang begitu suka sifat lupaan. Apanya lupa? Dari tadi nih. Ya udah, kenapa? Kenapa? Aduh. Kalau robek dipakai. Tadi mah nggak apa-apa. Pas tadi putih. Tuh, tutupin. Ini perbuatan siapa? Perbuatan siapa itu? Lah itu bisa sobek. Mana itu masukinnya? Kenapa punya banci? Gila. Lu bunuh diri. Nah, situ. Di pinggang. Si, ini ngomong-ngomong ngedoyot banget ini. Lah ini teteh lu kemana? Teteh saya turun ke bawah semua. Ke bawah mana? Nggak tahu. Teteh lu kemana? Tahu tadi pada nyecek. Lah lu perempuan apa lelaki teteh apa kagak ada begitu? Saya memang turunan Siti Nasar, Bu. Bawa Siti atas Siti Nasar. Di sini lu kerja pada sini bajing, bajing, sini bajing. Mana bajing? Itu. Neng. Bujang, bujang. Enak-enakan kerja di sini ya. Mentang-mentang apa lu? Bodoh. Nih dengerin. Buat bayar yayasan. Nih, sini. Sini dengerin sini. Sini Susi sayang. Iya, Bu. Iya, nih. Iya, Bu. Biasanya kalau orang susah mah nggak boleh megang duit. Nah, emang apa? Nggak boleh, apalagi tuh duit ditaruh di tete. Terus? Kalau kata orang dulu mah kalau naruh duit di tete, ntar punya penyakit kanker. Mau lo punya penyakit kanker? Iya bang. Hah? Coba tanya ibu, tanya ibu-ibu. Ibu tanya dulu, tanya. Bener? Ya. Ah bodo amat lah, busuk gak bodo amat tete gua mah, tete banci ini. Lu orang susah nggak pantas. Banci? Kapan, sejak kapan? Apanya? Ngaku banci. Di sebelah saya tadi dandan di panggung, Bu. Dari sana katanya ganteng banget. Dari sini jadi orang gila. Orang gila. Iya. Cakep ya. Iya dong. Bayaran kedai ini mah. Ah, boro-boro, pego. Lu kalau itu suka jujur dong main si Irek lo. Hah? Mana jauh, Bang, bener pulangnya kampung Melayu. Nah, Mending, terus? Mending kalau main lain Oh, curhat. Enggak ke Pelinder, kalau ke Pelinder diurut abis gocap. Curhat. Tinggal cepet. Curhat. Ojek juga mah kudu Bang. Nih. Itu duit udah dipegang. Iya. Neng, duit bawa masuk. Ini Bawa masuk. katanya ngomong orang kaya sama duit orang susah masih doyan pokoknya. Hei, orang kaya nggak punya duit. Orang kaya punya duit. Iya. Orang miskin nggak punya duit. Heeh. Oh terus abang-abang ibu orang kaya, ibu sombong gitu. Siapa yang sombong? Hah, katanya mas saya nggak tahu kali bu, pak. Kenapa? Saya jadi bongkar rahasia nih. Ibu saya mah emang begitu, dia mah kaya gak boleh ngepet. Hei, kata siapa lo? Ibu kemarin jalan-jalan ke Bandung sama saya, ibu. Lu kalau laki gua ngedenger lu kaya boleh ngepet. Maksudnya gimana? Ibu kemarin ke Bandung, buang air besar ngecebok, ibu begitu apa namanya kalau bukan ngepet? Laki gua kalau ngedenger lu, dia bisa ngomel. Alah, abang-abang orang kaya. Kenapa? Orang susah selalu diinjek-injek. Heeh. Saya mah sedikit juga nggak pernah takut, abang. Mati lu, diludahin lu. Syukur lu. Syukur lu. Ya bapak, bagusnya kena mulut, coba kalau kena muka. Bapak lu. Ngobrol sama siapa lo? Saya diludahin, bukannya disawir. Lah kita punya bajing kenapa jadi begini ya? Asing. Siapa namanya? Asing. Susi. Susi. Nama saya banyak amat sih malam ini. Asing. Iya, kutuan. Main. Kutuan. Kemarin hari Senin udah kecoan. Lo kerja di rumah gua. Iya. Berdua sama laki lo. Ah, bener, tuan. Laki lo tukang gali sepiteng. Iya, bener. Bener mulu lu. Udah kita orang susah dia, ini diem aja. Iya, kalau laki gua ngomel diem. Gila, Tadi istriku lo apain? Istri kamu? Iya. Orang kaya, saya mah nggak paksa amat ya. Istri bapak nggak ada apa-apa. Tapi anak gua tadi lu ajak bercanda. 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 Bercanda, tuan. Nggak boleh. Nggak boleh. Lu keturunan miskin. Waduh. Keturunan susah melarat bantat. Terus sudah gambarin sama orang sini kalau saya sama orang kayak kena nasi putih aja di rumah gua. Ya, nasi saya di rumah pada kuning ini. Jangan berlaku lu kerja di rumah gua. Enggak tuan. Kalau lu nggak berhenti lu kerja di mana lu? Saya nyari kerompongan lagi kali. Lumayan kerompongan sekilo 17.000 kalau dikali sekarung. Kan nyari kerompongan kalau lagi rame kuat 200 tuan. Asein lu ya? Tahu. Kerompongan kalau lagi rame kuat 200, kalau lagi sepi kuat 3 juta, 4 juta. Kalau lagi sepi? Kalau sepi mah motor siapa aja saya dorong. Nolong itu mah. Emang separuh begitu. Itu laki lu namanya siapa sih? Yang ini, laki saya yang palanya kaleng. Lo kenapa mau sama dia? Terpaksa tuan. Oh, kata gua dapat hadiah kuaci. Keluar saya. Iya, direndam lah di minyak. Iya bener. Keluar jadi lu. Iya, nggak apa-apa. Lu kerja di rumah gua. Emak lo. Ya. Anak kita jangan kasih dekat sama dia ya, Nong. Iya. Emang apa tuan? Nggak boleh. Emang apa? Lu kalau kayak anjing udah kena rabies. Jadi penyakit menular. Enggak. Lah itu kata dia, kita kaya boleh ngepet. Emang benar. Siapa yang ngomong? Lah itu si Susi. Siapa yang ngomong? Susi. Katakan padanya. Walah lu. Mari. Mau bayar lo. Mari. Mari. Udah aku mau pulang. Ojek, ya ojek tidak. Hah? Banyak kan? Yang dua gua jual bawa ongkos. Apa tuan, maaf tuan? Iya. Lu kata gua kaya boleh ngepet. Enggak, itu mah teman hilang doang ngomong begitu, Tuan. Lah jadi kelupaan. Tuan ngepet nggak? Enggak. Ya jangan marah. Jangan marah. Emang lu gua nggak ngepet? Lah emang ngepet? Lah kagak gua. Lah kenapa dia ngomong ngepet? Lu ngomongnya tadi katanya gua ngepet. Tanya lagi, tuan ngepet. Gua mah kaya juga boleh usaha. Iya terus? Tuh. Iya. Lah kalau lu kerjanya tidur. Nah, gua mau keluar dari tadi kagak ada yang ngasih duit. Lu mah orang kaya. Terima kasih. Lu nang diem. Udah banyak yang masuk. Nang diem. Susi, dengerin. Ini anak kalau nggak dikasih susu mati ini anak. Namanya Susi. Panas dalam ini. Jangan ketawa. Lu berapa kali gua kasih cap beruang? Tuan, bukan susunya pak. Tolongin. Iya. Kaki saya diikat tuan. Atau lu matanya putih semua. Ketahuan kaki bini lu si Asi. Silanya. Emang kaki gua kayu kedong-dong. Gua baru hitung lihat si Asi pakai strip. Atau naruh aja strip ambak-ambakan. Begini Malo. Ya. Anak kita kan mau melanjak dewasa. Biasanya orang dewasa. Dewasa. Gua orang kaya. Orang kaya mah bebas. Iya. Kalau lu mau ngomong begitu nggak boleh. Dikit lagi dia mau sekolah, you know? Mau kuliah. Mau kuliah. Udah tuan, bagaimana kita usul aja ikut saya ya? Ngapain? Ikut sekolah sama saya ya, mau nggak? Sekolah apa? Kita ngedongdong di pondok jati. Jangan itu ke sekolah. Ini anak dari Sintanala larinya. Bukan dari Grogol. Jadah. Udah pak, pembantu dari Sintanala. Atau gua makan jadinya geli kan jadah. Nah, kemarin lihat saya kenapa makan? Iya, mana kekedik aja tadi. Iya, lu doyan aja ini mah bini lo. Bilang sama lo bukan si Samun ini laki lo. Hah? Si Samun. Udah ganti nama, bubur putih, bubur merah. Nama lu siapa sih, gua lupa. Namanya si Tukul. Lu bilang dong. Jadi nanti setiap bulan gua siapa yang membayar kalau nama lu nggak ada? Tuh saya bilang nggak apa. Gua juga lupa ini nama gua siapa ya? Tadi siapa yang nyanyi? Mau beli minuman. Ini dia. Saya tuan. Kantong kosong londangan. Bener. Malu amat undangan. Kebingungan. Masih diganti lagi tuan. Aduh ding ala ala aduh ding. Aduh ding ala ala aduh ding. Aduh ding ala ala aduh ding. Aduh ding. Muka dia kayak anjing. Maaf lah gua jojing laki lu katain kayak anjing. Biarin orang saya berebut sama anjing. Apa sih? Bangun. Ini kita keamanan belum nyampe. Iya, kemana nih centeng? Katanya dia cuti. Cuti? Iya. Belum nyampe tuan. Belum nyampe. Kayak giliran gajian aja kagak ngerti. Giliran gajian aja pengennya depannya. Temuin kalau ada keamanan. Gua mau ngitung-ngitung dulu di dalam. Oh, ngitung duit? Ya. Tauan. Oh, no, siapa no di luar no? No, lihat no. Kayak ada suara orang, Bu. Ya emang orang. Lam. Nun. Ha. Mana habis makan jengkol. Iya. Ada siapa Susi? Siapa ya? Keamanan. Oh, keamanan. Apa? Bu, ya. Keamanan datang. Datang. Iya. Suruh kemasukan. Mendingan kesandingan. Siapa? Keamanan. Keamanan. Dulu ya. Jelek banget ini rumah tangga orang. Rumahnya ada pintunya, saya ngambil kuncinya dulu. Oh, ceritanya buka pintu. Buka pintu nih. Inilah itu pintu. Masuk. Dari tadi, itu dari tadi emang pintunya baru dibuka. Itu pintu begitu amat berbunyi. Aduh, apa yang proyek begitu? Oh, yang kemarin pintu saya begitu. Pintu saya nama. Oh begitu. Kalau di sini pintunya. Wah, dilihat nenek-nenek. Lagi ngapain? Nggak tahu, lagi kencing kali. Ya. Enggak, udah aman semua, udah aman. Nih ada cerita nih. Ditanyain sama Tuhan. Katanya Ceceng mau diberhentikan. Siapa lu sih? Iya. Ya. Nggak ada siapa? Ada pesanan Tuhan. Suruh masuk. Suruh masak. Oh iya. Oh, kenapa lama lo? Ayo bikin nasi goreng campur. Waduh. Campur apa tuh Tuhan? Campur lumpur. Biar dia beras. Libur 2 minggu, sebulan ada miara anjing mosa ini. Siapa? Majikan. Iya. Saya ini miara anjing mosa. Merah. Bukan ini, dia gua dapet di daun jambu bareng gua kepet dia. Pucuk. Kata pucuk dipotes. Kata gua ular jambu dia. Ren? Iya juragan. Coba cerita. Berapa hari bini lu udah waras? Waduh, begini juragan. Nyari sesar bini lu. Memang tuh anak beranaknya nyungsang gitu punya bini. Iya. Jadi begini juragan. Iya. Memang sebelumnya maaf seribu maaf. Oh nggak apa-apa. Atas keterlambatannya saya bekerja di rumah juragan. Memang cuti 2 minggu sebulan baru saya sampai ke rumah tangga. Woi lu, gua lagi ngomong pada bebiakan anak rendah. Ya anak. Mati Tuhan. Kutu anak sialan mas saya kutu di gading. Woi kutu udah pada dipites tes saja. Enggak itu mah kutunya serem kutu. Kutu itu tuh mah. Kutu nyangkongnya kutu kali ya. Emang yang enak mah ajak ke pulau nih anak nih. Terus ya ayo di tengah laut buang. Tuhan duduk Tuhan. Oh iya. Ya. Jadi nanti kalau kekurang dana. Sakit nanti gua dorong. Dorong. Iya. Gua dorong. Wah terima kasih banyak juragan. Si Lusisia. Laki jatuh. Laki. Mati lu, diludahin lu, mampus lu. Ini lagi ribet. Ayo mama lu, bangun. Gak bayar Tuhan, bang orang kaya. Ini besok gaji lu gua nggak bayar. Tuh, kayaknya jatuh barusan. Potong. Awas lu. Potong lu. Nih, mati lu. Ada udah bikin lontong sama majikan. Tadi aja juragan terlalu baik. Yang begini. Gua sayang sama dia. Waduh, yang begini betul dupakin. Begini mah dong. Iya, Babalu. Utang kopi Torabi. Nah. Oh, emang pengen ngopi centeng? Kopi apa? Torabi. Kopi apa? Torabi. Kapal api. Ulah kapal api. Udah api. Mati lu. Ludah mulu muka saya. Mulai kaya. Coba lagu. Hah? Kasih kopi. Ya, ayo ibu. Ayo. Memang perjalanan jauh saya. Lagu yang lagi viral ya. Duda yang mana? Kuda yang mana? Yang mana? Domba. Ganti lagi. Domba yang mana? Domba itu mah domba aing. Domba saya di aku. Kopi nang. Iya. Bikin kopi nang. Sisa si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dialah ku kagumi, kan ku ingat selalu. Bang Sodik, Bang Sodik, Bang Jebeng, Bang Sodik, Bang Jebeng. Memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya. Aduh gagah perkasa, sangat menawan hati. Kebanggaan guru bangsaku, dia kagumi, harus ingat jasa. Masih buat Bunda. Masih buat Bunda. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenakan isasi baju semua anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi dan ku ingat jasamu. Masih buat Bunda. Masih buat Bundanya spesial. Oh indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah baju loreng. Namanya siapa? Namanya siapa? Memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya. Aduh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dirimu ku kagumi dan ku ingat jasamu. Masih kembali buat Bundanya. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenal. Ya terus ke Bang Jebeng, terima kasih. Seorang anggota ABRI. Ayo Bunda naik sini Bun, naik aja yuk. Naik. Tariknya sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi dan ku ingat bundaku. Masih buat Bunda. Masih buat Bunda. Apa ini? Duduk di tepi pantai Masih Bunda. sambil ku kenangkan kisah si baju loreng. Seorang anggota Bapak siapa sih namanya, kenalan aku? memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya. Aduh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh Bapak Dais. Bapak Dais. kagumi dan ku ingat jasamu. Masih. Masih Bapak Dais. Bapak Dais. Bapak Dais. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenakan kisah si baju loreng. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, Bapak Dais masih digoyang. Bapak Dais. Hei, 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 hei. Kenangkan Masih Bapak Dais. Seorang anggota ABRI memakai baju lore. Bapak Dais, Bapak Dais. Dengan baretnya Masih Bapak Dais. gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan bintang satu. Bapak Dais. Dirimu ku kagumi Masih. dan ku ingin Masih Bapak Dais. Hey. Hey, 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 hey. Bapak Dais. Bapak Dais. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai. Masih lanjut. Lanjut. Kisah si baju lore, seorang anggota ABRI memakai baju lengkap dengan barisnya. Bapak Dais perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Bapak Dais, ku kagumi kan ku ingat jasamu. Ini tukerin di sini aja, tuker di sini nih. Nih sini. Bapak Dais, Siapa itu yang lewat? Bapak Dais. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Jangan lama-lama. Sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, Bapak Dais masih di dunia. Bu, Ya, ibu suaranya bagus. Ibu suaranya bagus deh. Kenapa? Siapa? Bang Uki genang. Bang Uki rampak disuruh Ada, aja sama iya, di depan. pimpinan. Tadi udah Itu ngapain? Ketik aja. Pempes saya kena air. Nah, kenapa bisa? Waduh, Bu. Itu kopi Enak, mantap. Waduh, sampai melek mata. Ya elah. Itu tadi ngomong-ngomong. Itu tadi ngomong-ngomong kepala saya diketok-ketok sama siapa ya? Ketok-ketok. Ah, Memang sekelebat-sekelebat rasanya ada tamu, Bu. Iya kayaknya Maya. Atau orang baik atau orang jahat. Wah, anjing-anjing bosai. Diindus, diindus. Maling bukan. Ini bapak kemana bapak? Dulu saya endus. Diindus, ya. Sama kayak anjing. Anjing bosai. Iya, Bu. Iya. Dari endusan saya mencium sesuatu. Coba dicek dulu. Apa ini beketek? Nanti kasih saya. Mantep rasa strawberry. Ini ngomong-ngomong kayaknya di luar ada kayak kresek-kresek aja ya. Udah ibu istirahat dulu. Iya. Ya ibu istirahat dulu. Nanti saya berunding dulu sama anjing mosai. Waduh. Sini dulu. Udah adek istirahat dulu. Woi, woi. Nah, ini. Atuh bang, kenapa nyungsep di got itu bang? Ada kayak orang jatuh ya. Rame amat ya. Di luar kayaknya. Itu mah suara nangka jatuh bunyi nggak ada bau. Kenapa abang jalan aja sendiri? Malu-maluin aja di kampung Boleh, orang. boleh saya longok centeng keluar. Coba cek Udah dulu, abang cek. tenang diem aja bang di sini bang. Abang mah kagak ngerti. Dindus, dindus. Dulu mata saya perih udah mulu. Ih, siapa ya? Salah nikung. Daripada nikung salah mengenakan nyasar. Jangan pulang-pulang. Siapa sih? Saya dari kampung mau ke kota. Bang, kakinya kanan semua. Bango itu mah. Orang Bango. Orang susah kali. Orang susah. Coba tanya. Ini siapa ini? Gua lagi nyari kaki gua mana? Kaki gua mana? Bang, kakinya hilang. Bang, kaki abang mana bang? Ini satu lagi mana? Ih, Satu lagi kaki gua ini. kata gua pada geblek semua, matanya pada buta semua. Ini Mana? Iya hilang, masya Allah. Ini kaki gua mana satu lagi nih? Kita di mana dulu nih? Wih, aduh. Susi, Ya? mari. Kakinya hilang. Lu jangan asal akrab. Takutnya orang jahat. Tapi kalau kakinya hilang kan kita kasih. Kakinya hilang. Bibi, ini kaki abang satu lagi mana? Aduh. Oh iya, tuh ada dua. Oh iya, gua takut. Orang buta bang nggak lihat. Ih, bagaimana orang namanya orang buta? Ih, Emang anak kenapa itu? Ada tuh, gua takut. Bang, kita lagi ada namu ke rumah. Oh, kaki gua tadi ada dua, masa iya ada satu? Gua pulang bingung, satu dompet motor. Ih, Ada abang dia baik gitu bang. ini dong, gua nungguin di sini lah. Ini siapa sih? Bang, Masya Allah. Memang ini anak turunan jablay ini anak ini. Jangsek ah. Lagi dong gurih tahu. Nagin. Waduh. Apa sih? Bang, Apa? dikucil. Masih ada? Hah? Masih ada? Bersih. Punya bini jablay kawinin. Mas. Loh, panggil Mas. Mas, Ya. Itu kue ini gemplong. Mas lelaki ke perempuan, Mas. Sepotong lelaki, sepotong perempuan. Ini mas, saya mau numpang ditanya. Kebalik. Balik. Anda nanya saya. Nanyanya gimana? Saya numpang bertanya gitu. Oh jadi abang nanya saya. Itu nanya saya. Nanyanya gimana? Saya numpang bertanya. Oh iya, jadi mas nanya saya. Bener nih. Mas. Iya. Muka mana? Muka lu kemana emang? Iya. Mau kemana? Ini tetamunya tolol yang jawab bego ini. Udah sama-sama bener udah ini. Waduh. Iya, silakan ngomong. Itu mas kalungnya bagus. Ini harganya segini. 1, 2, 3, 4, 5. Oh 5. Berapa harganya? Oh 5 juta. Salah. Orang yang meleng. Nyolong saya. Iya, siapa sih? Coba sini. Ini adek siapa? Saya dari kampung mau datang ke kota. Ini saya mau bertanya. Ya, ini, silakan. Abang kumisnya kenapa kayak sikat WC? Oh, jangan nanyakan kumis kepadaku. Takut nih anak bloon cuma. Iya, ini bukan kumis, ini lintah kebo. Ya ilah. Ini ada dari pegunungan turun ke desa. Betul. Dari mana mau kemana? Saya dari kampung mau ke rumah encing saya. Saya mau nanya apa benar ini rumahnya encing Murali? Nah, dulu. Nggak salah. Terus? Nggak salah. Rumah siapa? Encing saya, encing Murali. Kasih tahu ke ya. Memang kalau nama mungkin sama, iya. Tapi wujudnya manusia siapa tahu beda. Bener. Yang namanya Juragan Nurali orang yang terkaya bagian Jawa Barat, siapa yang nggak kenal? Iya bener. Cuman yang namanya turunan pasti turunan ingrat, bukannya turunan susah. Encing saya orang kaya. Orang kaya. Saya pengen ketemu sama encing saya. Oh. Tapi kalau yang ini mah suka ngeludahin saya, yang ngomong sama. Yang Kejepit, kalau gua kejepit apa nih? Hei, masih. Ini ada siapa? Iya Bu, ini ada tamu dari gunung ke desa. Cari alamat yang namanya Bapak Nurlali. Nggak benar. Bener. Cuma saya jelasin. Mungkin nama boleh sama tapi wujud manusia mungkin beda. Iya. Setahu saya yang namanya majikan kan orang yang terkaya bagian Jawa Barat. Nggak ada yang namanya turunan susah. Yang ini mah kakinya kanan semua nyeker. Datang ke rumah tangganya ibu. Oh, orang susah. Orang susah. Nah, mana orang? Kaki abang kanan semua bang. Perasaan ini kaki saya jempol semua. Dek, ini kakaknya. Ini kakaknya. Ini abang saya. Iya, yang matanya pecong. Lu jangan sembarang-sembarang ngerti gua mata gua pecong. Apa lu nggak ngeliat? Lihat nih, walau pakai begini gua buta nggak sombong. Kabur. Lu jangan sembarangan lu. Ngata-ngatain gua pecong lu. Apa lu kagak ngeliat? Biarin. Kakaknya usap. Aduh. Bang, abang kagak ngeliat, abang jangan macam-macam. Tadi gua dikatain sangka mata gua pecong, sangkanya wah gua buta aja, rendah sembarangan. Gua kagak ngeliat nih. Jangan cuma cabak lu deh. Belum Ini itu. centeng samanya ya. Ada siapa? Belum buta tahu dulu. Nah, makanya ini ditanya dari tadi ada. Juragan. Ada orang kampung nyari nama juragan. Oh, orang. Iya. Saya monyet. Dekatin monyet lu. Mana? Orangnya sekarang. Orangnya di luar juragan. Oh. Nanya masuk. Suruh masuk. Ada perlu kali. Ada sama juragan, makanya namanya Nurul Lali. Oh. Setahu saya mungkin namanya sama, belum tentu wujud manusianya. Oh. Yang namanya juragan orang yang terkaya. Lama gua udah ngejejer. Nah, yang datang orang susah, takut salah doang. Kalau gitu gua masuk lagi dah. Lah, emang kenapa orang susah masuk lagi? Datangnya orang susah. Iya, kenapa? Ini kan tuan kita bilang orang punya nama, kalau di jalanan ada 7 orang. Bagaimana? Dia pusing. Mana dia? Coba, ayo. Ini bener nggak orangnya? Ayo. Kemana, Nek? Gak pulang lah. Assalamualaikum. Orangnya sopan. Waalaikumsalam warahmatullahi Warahmatullahi. Wallahi. Itu terusannya panjangannya mana? Enggak, gua mau sampai itu doang. Oh, lu, Pe. Cing. Masa Allah, Cing? Iya. Kenakan gua. Lu kenapa orang manggil lebaran kemari bawa duren? Cing, ih. Bangun. Malu sehat? Alhamdulillah, emak lagi sakit, Cing. Oh, gua dengar katanya malu kena flu babi. Apa katanya? Abang lu si Kanta masih ada. Siapa namanya? Kata gua si Kanta. Atang. Oh ya Atang. Mana dia? Dia matanya masih kagak ngelihat aja, Cing. Oh, orang mah kagak ngeliat. Iya, udah saya ajak udah dia ke sini, Cing. Tonton suruh kemari, suruh masuk. Bang. Nih, Cing ada nih. Udah kemari, Bang. Tang. Ya, Cing. Salah nah. Iya sama. Kalau kemarin malam lempeng ya gua mah. Nih. Nih, Cing di sini nih. Nih, Cing di sini nih. Mari. Lo, iya, ini kilometer gua, Rom. Cing. Orang mape. Ayo, Cing. Abang lu bawa ke bengkel elas. Apa dia kelas, Cing? Matanya disordel. Tadi itu mah di matanya diwarokasi. Lu ada gambar apa ini? Begini, Cing. Ini ngomongnya ke sini nggak ada masalah. Oh, dasar orang ngawas mah tembok. Saya datang juga jalan. Ah. Matanya kemari, Bang. Cing ada di Iya. Ini anak matanya juga bisa kences. Cing. Lu main ini lagi kecilnya main gunaan. Jadi istri saya kemarin juga dikasih jalan, Cing. Makanya saya disuruh ke sini, Cing. Coba, Cing. Iya. Minta tolong. Minta tolong apa? Lama-lama megangin Cing lu mau gamparin. Buta-buta nyelongsong anak sial. Anak renjada, anak kecil renjada. Mari. Iya, Cing. Malu sehat. Alhamdulillah sakit, Cing. Lu membayar utang kali. Yang malu kemarin pakai bayar yayasan minjem ke gua. Justru itu, Cing. Makanya saya juga kemari, Cing. Cing, ini Cing masak apa kagak ini saya belum makan. Kalau nggak ada yang suruh kerja di pabrik. Emang mau makan? Iya, biar saya mah ojek juga Tadi malam juga diterima. Orang punya jasa dia mah. Duduk. Saya suruh nyuci botol kagak mau. Lu sih. Nih. Tadi ada nasi dingin, kasih gitu. Kasih air dulu ya. Kasih minum, iya. Nanggap. Bukan orang air ini, anak kayak nyetain bocah kecil. Kayak gitu orang. Anak. Wah, Ini keponaan. Jangan. Jangan lu. Atau bohongan lu kawan orang. Woi, udah. Ponakan gua satu-satunya aja. Nyocong sama lu. Udah. Lu. Udah. Tahan. Biar nyanyi malu ya. Lihat lu. Mari. Bawa kemarin nih. Waduh, ketek lagi ya. Aduh, anak ketek kedemot lagi. Udah jadi ketekin lu dah. Ini anak lahirnya tadinya bapak emaknya lagi sakit. Iya. Makanya ketek lu demok amat, keterima elap kayak apa? Iya. Emaknya buntingin yang liatin matahari. Kemudian dorong. Mari suruh mari. Lu kali ada perlu ini. Mari ngomong. Bang, kemari, Bang. Kemana dia? Mari. Kemana? Ya. Selfie abang itu ya. Ya. Begini, Cing, saya terpaksa ke sini juga, Cing. Namanya orang ya. Itu mah ponakan tahu rumah kita. Iya. Oh, bagaimana rumahnya? Suka makan beras setengah mateng ini anak. Mari. Lah, itu rumah. Rumah bisa jadi kolong. Saya cari ke sana di belakang monyet semua, Cing. Ada orang tua-tua asing di monyet mulu dia juga. Kamu ada monyet. Ada orang tua datangnya ke dapur. Lu ada perlu kali yang mencing, coba. Iya, mau minjem duit buat emak berobat. Emang malu sakit? Sakit. Syukur. Iya. Kenapa syukur? Masa ya sakit bukannya diobatin sih, malah disyukuri. Malu gak suka main pakong aja sih. Jadi kalau ngecak nggak dapet sakit. Iya, kalau kena mah senang, kalau nggak kena ya puyeng palanya. Iya, Cing, saya mau minjem duit, Cing. Saya mau nggak banyak, Cing. Ya segitulah, bahasa sejuta semiliar. Jadi lu mau minjem duit? Iya, buat berobat emak. Kemarin waktu bapak lu sakit aja minjem belum dibayar. Tuh, 300. Ini mau minjem lagi. Iya, justru saya juga terpaksa datang ke sini, Cing. Habis disuruh emak, saya juga dari malu, perasaan minjem duit mulu. Orang made lu nih suruh dagang endul kayak apa? Kagak ada yang modalin, Cing. Modalnya, Cing. Iya. Saya suruh dagang kol busuk ke pasar anyar. Tani. Udah nanam tetenetan kagak ada yang mau beli. Nanamnya kacang sama lobak. Iya, kacang sama lobak laku. Jadi kalau lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Bingung kacangnya, Cing. Jangan bener-bener aja lu. Gue bingung ini kacang sama lobak apa urusannya ya? Kalau nanam kacang sama lobak mending, jadi lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Lobak dicabut, kacang tumbuh, Cing. Untung sama rugi. Ini kacang apa, Cing? Ini kacang tergantung kacangnya. Kacang kering apa kacang basah? Nggak tahu dah, gua nggak begitu sih bau samuk rendem. Emang ini? Iya. Jadi saya ini ngejualin apa? Gua baru ini gara-gara kacang bau samuk rendem. Jadi lu mau minjem duit? Iya, Cing. Ini hari mah gua bukan kagak ada. Iya. Kemarin gua hampir setoran. Setor apa, Cing? Gua setoran, gua kan kerja walaupun begini-begini, gua kan ambil uang ya di bank. Setor yayasan tuh. Bukan, modal segua mah kagak. Ya saya mah. Malu. Mari barang lu. Barang lu mari gua pegang. Iya, kalau Cing nggak punya duit barang apa kayak saya mau biarin, saya mau Cing, saya terima. Jangan lagi barang yang enteng yang berat juga saya terima. Ya tahu ini. Ini ponakan gua minjem duit. Kali barang lu nyelip, mari gua pegang. Lipat ke barang-barang. Iya, atau kasihan gua mana matanya nggak awas. Baba lu, kita kan orang kaya. Iya. Duit kita banyak di kamar. Cing, biarin sama barang nyelip juga nggak apa-apa mau. Jangan, gua kaparin lu. Itu barang Cing doang. Aduh, barang lembek. Jangan, lu mau kayak pelek Bekasi yang begini, Tang. Iya, Cing. Cing mah bukan nggak kasihan, bukan nggak mentega sama lu. Iya, tega, Cing. Tega bukan mentega. Lu siapa? Mau masak. Cing sekarang kagak ada duit. Iya ada, Cing. Pulang aja lu berdua, Beb. Ya. Ini Cing, sekalian ngomong Cing, saya. kalau emang Cing nggak punya duit mah atau mobil jual. Deh, mobil nggak mana masuk nggak keluar nggak. Kalau yang kaki yang empat jual tuan. Apa kakinya empat apa? Kambing. Kambing apa? Kambing. Saya soalnya. Oh iya Kak. Ya saya mah kalau emang kagak ada mah saya minjem aja baru 30 juta mah. Ini minyak 30 juta. Jangan banyak-banyak, jangan minjem 30 Ya kan juta. buat dagang, Ci. Itu kalau 6.000 mana Dano? 50 juta nggak apa-apa, jangan 30 juta. Lah orang kaya punya duit ya kalau ada nggak ada mah 30, saya minjem Ini begini, 15 Ci. dah. Iya. Makanya saya bolak-balik ke sini juga. Iya Tong. Baru kali ini saya dengar kata emak, ini juga emak terpaksa nggak bilang. Banyak babanya mati disambar geledek di sawah. Iya. Iya. Emang itu sumpahan dan encing kan. Iya. Maksudnya begini, makanya bolak-balik minjem juga. Katanya kata emak ada simpanan bapak, katanya sama encing. Lah belum pernah nabung dia sama Pak Mancing. Nabung apa dia? Bukan nabung, Ci. Simpanan apa? Ada naruh kendi, ya pecah udah kendinya. Di kekendikan. Coba Bang jelasin Bang. Masuk ini, masuk emak saya mah katanya hak bagian bapak, katanya ada mancing. Bagian apa? Itu kan bagian buat saya, makanya iya saya itu apa, bapak kan udah maiti. Jadi kan waktu panen dia dibagi 2 bondot, gua 2 bondot. Udah habis pen. Ya, saya mah minta kesini, minta bagian warisin. Warisan. Maksudnya gini, warisan bapak saya, kan bapak saya udah kagak nih. Terus warisannya ada sama encing, jadinya saya mau pinta. Dia nanyain warisan, tahu tadi mau kemarin warisan. Sekarang lah buku. Mulut lu boneka. Ini anak kayak letter I berdirinya rendah. Tadi lu nanyain warisan. Iya, bagian bapak saya mana? Tadi mah kemari warisan mau ngasah golok kau. Kemana kali sekarang? Itu mau tukang daun. Lu maksudnya apa maksudnya? Maksudnya makan namanya bagian orang tua saya ada mancing. Oh. Saya mau pinta berupa duit, berupa barang, tamas ke apa ke, saya bakal berobat emak, sekalian bakal usaha dagang tuh ada saya mau suruh dagang. Kagak ada, udah nggak ada bapak lu. Ih, kagak. Lu kecil-kecil mata aja nggak awas, udah ngomong-ngomong segala warisan. Pak, saya juga apa kata emak sih? Kalau kata emak saya juga nggak berani ngomong sih. Pak, kalau punya duit makasih aja, makasih aja, makasih aja. Cing, jangan serakah sama warisan orang tua, Cing. Sedikit banyaknya saya punya hak di warisan itu. Aduh, jangan sabar. Sabar. Kasihan orang tua saya lagi sakit, Cing. Kalau riang-riang di bangkayu lu, riang-riang di bangkayu lu, jamu hijau jatuh di tanah. Saya tahu saya si kecil kedai baru kemarin saya juga nggak tahu masalah warisan. Kalau riang-riang menadi bangkayu lu, adek layar. Bangkayu jambu ijo jatuh di tanah. Kalau diam-diam sabarin dulu, diam-diam sabarin dulu, adalah jodoh masa kemana. Tiup suling nona berbunyi bangsi, bangsi ditiup terpatah-patah. Kalau tidur miring ciri serasa di samping, tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Orang tua saya yatim, saya yatim, bapak saya yatim. Ma, kenapa nasib harus jadi begini, Ma? Bolang bertitik gadarianya, saya cari nona seputar alam, saya cari seputar alam, baru ketemu ini orangnya. Bang, gimana ini ntar kita pulang? Waduh, udah tahu uncingnya galak. Waduh, jadi penyakit aja nih anak. Saya juga nggak nyangka kalau uncing galak tega mukulin ponakan sendiri. Ya Allah, udah tahu ponakannya anak yatim tapi malah. Ini kenapa? Hei, kenapa bapak? Kenapa lo? Kenapa? Kalau bukan sama uncing sama siapa lagi? Ini dibanting. Orang lain gak mungkin saya pinta, gak mungkin saya tanyain bagian orang tua saya yang udah gak ada. Bu, Selfie, atang banget saya. Bangunin, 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 bangunin. Waduh, udah dibilang uncingnya galak, kayak ngomongin duit. Udah emang encing, Nih dengerin, emang encing lelaki lu mah begitu ya. Nih sekarang udah mendingan pada pulang. Nih encing punya duit nih ya, nah, buat ongkos. Tuh, encing yang perempuan mah baik. Nih ya, buat ongkos. Kepelin, kepelin. Udah ini banyak tuh, sudah pegang aja. Cukup, udah cukup. Ya, wah, ya. Pak, ya. Udah ini. Pemborosan. Nah. Aduh, pemborosan dipasukin ke baju. Jangan-jangan sih lagi pada banyak-banyakin makan aja nih. Mana beras mahal. Itu saya diongkosin sama encing yang perempuan buat pulang naik ojek. Aku tidak punya saudara semacam kau. Pak, ini ponakan kita. Pergi. Pergi. Iya, ayo pergi yuk, yuk. Katakan padanya, aku sudah tidak sudi lagi melihat wajahnya. Oh, buru. Pak, aku biar gimana ini ponakan kita? Iya. Ya kenapa bapak jahat amat dong ponakan? Bukan jahat, babanya sakit 3 tahun. Coba, terus hari gue yang bayar rumah sakit. Lah terus? Ya sekarang dia datang mau minjem duit lagi. Lah kan tadi dia bilang punya warisan di kita. Nah. Warisan di mana? Warisannya udah pergi tadi ke sawah. Eling juragan, eling. Ponakan biar Aduh, begini juga. kerja. Waduh jangan juragan. Waduh jangan. Mana bini lu lagi bulannya? Kalau gua berhenti bagaimana ntar beranak siapa yang ngurusin bini? Bininya bunting lagi tuan. Bunting lagi emang sial. Udah lu sekarang berangkat dari rumah Cing. Cing, rumah Cing kan gede, mobil berbaris, sawah pada lega. Saya mah cuma minta bagian warisannya sedikit aja. Udah kasih biarin Cing kita mau bagian WC juga nggak apa-apa. Ya, Allah, kenapa? Pak kenapa? Aduh bukannya naik ini mah, Gua naik 260. Pukul gua makanya gua emosi mukul kapal gua yang jatuh. Aduh, tuan, aduh, kenapa? Aduh, kurang darah tuan. Pagi. Cing, ini Cing kagak ngongkosin acan-acan. Deh buset, bini gua dibawa renjana. Woi, salah. Buta-buta mah yang beneran mah mau itu anak sial. Boleh gua minum Cing, ongkosin ke. Enggak ada. Ya elah malu pemborosan. No, gara-gara miara pembantu 3 itu makan 3 liter itu bertiga. Gimana? Gue bilang jangan nambah kalau makan. Ini kagak ngongkosin acan-acan ini. Pergi! Waduh. Aku tidak punya saudara semacam kau. Katakan padanya, aku tidak sudi lagi. Kenapa lu yang kayak golek kayu? Enggak. Ayo. Ayo dia kasih dia pergi. Jangan marah-marah juragan. Mana kereta gua bakar dia. Gua bakar dia. Kereta mana gua bakar? Gua bakar. Gua nggak perlu ponakan aku. Udah. Jangan marah-marah juragan. Takut seteruk. Saudara bool mulir. Wah anak, ada takut-takutnya. Tangannya ada tuan. Auzubillahiminasyaitonir. Udah. Juragan jangan marah-marah, faktor usia takutnya stroke. Auzubillahiminasyaitonir. Seton sekilo kalian. Waduh. Malo. Ya. Aduh, beliin gua susu cap kuda liar. Buat apa? Ya gua mau minum, darah gua naik lagi aja ini. Waduh. Waduh, nggak ada itu mau minum. Mending gua cocok sama gunting itu malah. Udah juragan begini. Iya. Jangan marah-marah aja. Udah juragan istirahat. Ayo kita istirahat. Iya. Daripada nih bapak nih. Masalah lu ngebelain keponakan gua. Enggak. Gua berhentiin lo. Waduh, jangan juragan. Lu kerjanya banyak-banyakin makan doang. Iya udah. Jangan marah-marah juragan. Gua jangan kemana ini. Lu mau kemana kek? Juragan, waduh, gua takut stroke, bininya sedang bohai-bohainya. Tau sendiri kalau stroke mah kalau minta jelek begini nih, ya ilah. Kenapa lo? Udah yuk, masuk. Belum makan. Ntar bagiin. Ayo, itu udah dah. Di sini. Kita udah nyampe rumah, Bang. Weh, lu di mana? Apa itu? Gua di mana ini? Apa? Coba kain gua ini ditarik. Udah sampai ke rumah. Ini kita udah nyampe rumah, Bang. Ini ntar kita ngomong sama emak bagaimana, Bang? Ya udahlah, ngomong apa adanya ya lah. Iya, Habis Bang. kita udah berusaha, Pan. Ini gue mau dijadiin apa lagi si Sentusi. Dan ntar abang ngomong sama emak apa adanya bang. Ini gue mau jadiin apa ini? Gimana, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Ma, ya Allah, Ma. Gak dikasih duit mama anjing. Bukannya dikasih duit, malah digebukin sama anjing, Mak. Nurali, lu begitu tega, begitu kejam sama ponakan sendiri, ya Allah. Gue kalau punya nggak minta temen Ivan. Nurali, lu kejam sama rumah. Ya Allah. La ilaha illallah. Selvi, Atang. Sekarang mau memesan omongan toong. Andai kata emak udah tutup umur, kamu jangan suka berkelahi. Kamu harus rukun toong. Aduh toong. Sekarang begini, iya tong, kita ke rumah cing lu yuk. Lagi sakit, Mak. Udah gua kesana, gua penasaran kalau belum ketemu, belum tatap muka sama cing lu. Ya Allah, ya toong. Kalau emang Ma juga penasaran, pengen tahu apa kata anjing, ayolah terpaksa saya anterin. Atang, sekarang begini toh, belum sampai ke rumah encing lu, sekarang kita lambat laun jalan ya toh. Tuntun emak, karena emak tidak punya ongkos sampai ke tujuan sama encing Nurali. Ayo tuntun, ayo dong. Ya Allah Nurali, lu kejam mama ponakan. Biru-biru bukan main, biru-biru kalau kembang melati jatuh di tanah. Ayo toh, tuntun mantong, masa kita, ya Allah. Biru-biru bukan lain. Selfie, asal mancing lu masih jauh. Ayo sekarang gendeng Kalau kembang melati Selfie, jatuh di tanah. Ayo toh, kita jalan 8 tahun toh. Kalau sakit rindu bukannya main, sakit rindu bukannya main. Kalau jantung hati Selfie, sakit tuh rasanya bangga sampai ke rumah cing lu. ya Allah. Penyakit mak makin lama makin parah. Ya Allah. Selfie. Rasanya emak gak sampai ke tujuan rumah tangga ini. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Cobaan apa? Abang Selfie. Abang lu mana? Gua mau bicara sama Tan. Tang, gua udah gak kuat nahan kaki gua. Gua gak sampai ke rumah cing lu, Selfie. Gua memesan omongan kalau ada kata emang gak di dunia ataupun tutup mata. Emak udah gak tahan ya Allah. Ma, jangan dihalang, Ma. Ma. Ma, jangan dihalang, Ma. Kamu siapa, Ma? Ma, bangun, Ma. Ma, bangun, Ma. Waduh, ini mah bingung nih. Ma, kita apa siapa, Ma? Kita di tengah jalan. Ayo dong. Ada yang mati, Pak. Kenapa lu? Bang, tolongin ma saya. Ada yang mati, Pak. Atuh lu mah tidur si nangis. Bang, bawa ma saya ke rumah sakit umum. Iya, malu tidur si dibawa ke rumah sakit. Bukan aja nih. Bang. Ada kali ini. Neng. Neng, muji nyebut but. Auzubillahi minasyaiton. Atuh mah tidur dibawa ke rumah sakit. Ini emak saya matanya merem. Nah, merem. Ini kenapa ini? Kenapa ini? Emak saya kayaknya ini Maiti. Enggak, Maiti temannya Maicot kali mah. Aduh, ampun, gua bingung jadinya ini. Ada yang mati, Pak. Tidak ada yang mati, tidak ada yang mati. Ini saya pencet hidungnya kagak napas. Tadi boleh jadi gak dipencet hidungnya kagak napas, atau napasnya di sini. Ini si anak. No. Hei, Abdul lu ketawa jangan di depan malu. Ah, kangen. Ada orang. Iya. Ini anak gara-gara pengen makan nasi goreng. Udah tong, kalau masalah nasi goreng mah ntar dianterin jangan. Iya. Ini kok mah. Bangun, bangun. Udah. Tong, muji nyebut. Ada yang mati. Gak ada. Bangun, Ma. Nong, ini dulu dah. Ini gua mau tanya ini, kenapa malu sebetulnya kenapa? Mas saya awalnya mas sakit gigi. Lah iya loh, orang sakit gigi mati. Sakit gigi, giginya sakit kagak makan jadinya liver. Emang kagak dibeliin obat sakit gigi cap kaki tua? Saya nggak punya duit boro-boro beli obat. Ya terus? Buat masang pangkong aja nggak ada. Ya. Atuh lu menong judi melulu, dideketin orang ke masjid, deketin, apalagi lu kalau ngedeketin kotak amal berkah. Oh, beramal. Orang ada yang mati, Pak. Kagak, belum mati, murali belum. Bang, sebenarnya saya ini mikirin emak saya. Mana besok udah hari Selasa. Besok hari Sabtu. Ini si anak kenapa pikun lagi? Nih, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin tuh perempuan pada hilang. Gara-gara aku berjanji, apabila tidak datang salah satu orang tidak cair. Enggak, kalau benar ini emaknya mati. Sedih, Pak. Sedih, Pak. Emak saya mati. Emak saya mati, Pak. Banyak utangnya. Udah toh. Masalah utang banyak. Panggil tuh RT tuh. Potong-potong, Bang. Udah dulu. Coba Pak RT kirim ambulan. Yang ambulan jalannya ancelok-ancelokan. Udah malu lagi. Udah lagi diurusin. Udah. Ya bingung, Pak. Aduh, emak saya mati, Pak. Udah muji nyebut but. Utangnya banyak, Pak. Udah. Siapa yang mau bayar? Mama. Banyak lalu nggak jarang, Pak. Nggak kebayar utangnya. Lu kenapa gue suruh ngambil vokal bangku? Ada yang mati, Pak? Belum, anak gue saya bego vokal bangku. Tolongin, Pak, tulangin. Hah? Tulangin hasil saya bagaimana, Pak? Tulangin. Tulangin? Iya. Itu yang dikeset dulu kayak kulit. Kayak orang-orang apa dibagi duit. Tolongin, Tom, tolongin. Iya, begitu. Gua jadi sedih. Mana pala gua puyeng kopi belum. Ini anak kapan cakep menyengnya menyon. Udah, baik, ntar lu nangis-nangis, mic dileklek lagi. Aduh, gua mah bingung ini nanya yang ini menyeng, yang ono nangis. Nong, saya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, ada kagak orang nangis. Aduh, itu mah anggap aja nyetel BF. Ini anak ledek nih, anak nih gua banting nancep lu. Aduh, gua kalau begitu mah inget ke di rumah. Bukan. Mana Jaro Edi kata neng ini gara-gara calon nih prese. Baru lihat mana apanya. Ini anak kapan buta cengar-cengir mulu. Ini abang kali kasihan sama kita, Mak. Ya. Atau kali apa orang tua saya mati kali mau ngebantuin baru 30 juta, Mak. Ya, alhamdulillah dong. Tenang, gua bantuin. Oh, alhamdulillah. 30 juta yang penting rumah lu dulu jual. Enggak, gua rela gua bantuin kalau rumahnya dulu diukur. Tanah lu berapa meter? Tuh rumah diukur mau tidur di mana saya, Pak? Udah, ntar gua bikinin batu sepotong. Tolongin, Pak. Ini ya udah gua tolongin. Gara-gara encing saya nih, Pak. Iya udah tenang. Encing gak mau nulungin, malah lagi sakit nggak mau dikasih duit. Nih anak gara-gara emaknya ngecap pakong dulu kali stres. Toh, nih gua mau tanya nama lu siapa? Nama saya Atang. Yang ini? Selfie, Bang. Selviano Kolopati. Nah, Sel, kenapa sih nangis di tengah jalan? Ibu apa yang meninggal di tengah jalan? Kenapa kagak kamu bawa berobat aja? Jadi begini, Bang, ceritanya. Iya. Mak saya sakit. Ya terus? Saya disuruh mak saya datang ke rumah cicing saya. Suruh minjem duit. Iya. Kalau emang nggak minjem duit, mas saya minta bagian warisan kek. Ya nggak taunya minjem duit nggak dapet. Iya, terus? Warisan juga apalagi. Malah yang ada saya dikebukin sama cicing saya. Oh, jadinya lu pertama minta. Iya. Minta kagak dikasih lu minjem. Minjem dikasih nggak dikasih termasuknya lari ke warisan. Nggak dikasih juga. Aturan mah kalau warisan kagak dikasih warisin tungtun. Ya, maksud saya mah begitu. Udah, nih. Yang encing lu namanya siapa? Murali. Murali. Iya, orang jembatan papan. Ya, dia mah aslinya mah ono mah aja. Lu sok tahu kok ketok benjol lu. Soalnya saya kemarin nemu KTP dia. No, Murali orang Maja. Orang Maja. Mamakenya orang jembatan papan. Jadi rumahnya di mana? Rumahnya ditinggal. Kalau dibawa, udah dia. Gua bampar mati lu. Tolongin Pak. Udah. Tolongin saya Pak. Nih rasanya nih anak nih waktu emaknya ngambilin dia demen ke sapi. Atau si ada. Udah, yang penting begini dah, Tang. Selfie, kalau betul lu umpamanya orang tua lu mati gara-gara kesel ama encing lu. Nih, kalau gua ajak ke sono nyusul, nggak pantas orang buta kita tuntut. Anggap aja kita jago orang buta. Bukannya kita ngebudakin dia, kita nuntut dia. Nih begini Selfie, sebelum gua datang ke rumah encing lu, gua mau tanya permasalahan umpamanya warisan yang dipegang sama encing lu. Kalau lu kagak merasa keberatan, lu gua titip di rumah abang gua. Ngapain? Gua titip di sono. Tapi saya jangan dikontrakin ya. Kagak, paling gak dikontrakin sama anak sono lu. Nggak apa-apa. Itu saya dititipin berapa hari? Yang penting kalau gua udah pulang bawa duit baru gua jemput lagi lu ke rumah abang gua. Itu saya nanya duit dari mana? Udah gampang, gua minta nono. Nah, ya, lu ikut gua datang ke rumah abang gua yang namanya Bang Sabar. Yang orang Gupo. Bukan orang Gupo, peting. Tanjung Burung kenal lu, Tanjung Burung. Yang banyak kandang. Ya, ayo. Ya, udah nih. Yang penting lu tenang ya. Gua ngebelain lu, puas-puasan nih. Nih yang penting lu jangan nangis melulu. Kalau lu nangis melulu gua sedih jadinya. Ini ngomong-ngomong lu tadi dapat saweran lu? Kagak, suwe. Pemikir. Ya udah ayo ikut gua ke rumah abang gua yuk. Ayo. Macam belabar taruh di warung. Burung. Tanjung Burung lagi digusur habis serak samki. Hah? Masih gua biar lu rogok kagak tetep mandor mah. Sabar sebutannya anak Tanjung Burung. Bini kagak, mertua kagak pada mati ketimpa punsokun. Satu ingatan gua pikiran si Sabar, belum sampai ada yang datang, kir badan bagaimana baiknya. Tanjung Burung kampung Melayu, Tanjung Burung kampung Melayu, air beledak jahit berembun. Bersama burung selfie di cabang kayu, bersama burung di cabang kayu. Saya tarik untuk kainnya, saya tarik. Gua capek segini gaya. Apalagi kalau dari sore kali ya. Perasaan gua mah rumahnya dulu di sini. Kurang. Baik, saya tunggu di rumah di dalam. Aduh. Nih, minta-mintanya mah rumahnya ini. Hah? Udah. Ya, nyampe panggung. Nyampe mana lu kata jalan besar kan? Kata alamatnya Tanjung Burung. Ini Tanjung Burung nih. Yang kata belah sononya pagar pik 2. Iya, pagar pik 2. Nih dia doang nih yang belum kena kegusur sama Agung Sedayu nih. Oh, nanti dia bakalan kegusur, duitnya banyak nih. Rumah rombeng banyak. Udah lu minggir deh. Assalamualaikum. Siapa? Bang. Saya keluar, Bang. Saya. Nih, kalau ini mah abang bohongan ini mah. Ini mah abang beneran. Bang. Siapa, Bang? Iya, nyampe, Bang. Nih, Bang sabar. Ngomong-ngomong, bukannya saya ngormat sama abang tanpa ngebel lagi. Berhubung HP saya lagi error, maka saya datang ke sini tiba-tiba cara dadakan. Saya lagi kena musibah, Bang. Musibah apa? Musibahnya apabila bukan saya lagi jalan, lama-lama kemudian di jalan ketemu sama orang bertiga. Orang? Iya, orang yang dua lagi pada nangis, yang satu lagi ngegeletak di tengah jalan. Digusur kali Agung Sedayu kali. Bukan masalah digusur, ini musibah besar-besaran, Bang. Kalau abang mau nulung, saya mau nulung, ini kita anggap alhamdulillah. Kalau bener, kalau betul gua tulungin. Tiba-tiba itu anak emaknya mati di tengah jalan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, makanya abang walaupun juara tetap rajin-rajin ke musola, Bang, ke masjid. Tuh. Kagak apa-apa, nggak sholat nggak kita kalau ada di masjid mau dibagusin sama orang. Nih begini, Bang Sabar. Kalau umpamanya Bang Sabar siap ngebela anak ini yang sedang terdampar lagi kena musibah, saya anggap bagus abang jadi saudara saya nih orangnya nih. No, selfie. Abang lu mari ke sini. Nih. Nih orangnya. Yang satu, Bang, matanya buta. Mata buta. Iya, cuman kalau jam 4 awas. Nih. Tang. Nih. Selfie nih abang gua nih. Nih. Ini saya manggilnya apa? Udah encang aja, encang dah, encang. Iya, encang. Ya lu anak si Sarti, ini abang si Sarti. Udah encang aja udah. Ya. Oi, Atang, lu jangan ngelamun aja, Atang. Jadi nih. Nih, gua nih. Orang mau bener ya, Cang. Gua kalau katanya gini, gua ketok lu. Kalau sama lelaki mah, Bang, kagak awas nih penyakit herannya. Kalau sama perempuan apalagi ngeliat selangkangannya gede, kenceng dia mah awas. Nih. Gua tanya ini yang ada siapa ini? Ini yang anaknya si Sarti. Sarti? Iya. Atau saudara gua itu mama lu. Iya, pun udah dibilang, Bang, sekering-keringnya jahe. Kalau umpamanya kita patahin, kita gigit rasanya pedas. Ini anak saudara kita, Bang, sebetulnya. Ini dibilang sama dia gara-gara emaknya sakit, minta warisan kagak dapat sama encingnya, namanya Murali. Ponakan gua itu. Iya, soalnya apa dari orang tuanya yang lelaki kemungkinan. Iya, terus. Dah ngomong tong tuh tong dulu coba tuh. Begini, Cing, saya minta tolong. Soalnya orang tua saya lagi sakit. Iya. Minta duit kagak dikasih, Cing. Sama Cing Murali kagak dikasih. Bukan dibagi. Iya. Terus mungkin masalah bagian orang tua saya yang udah meninggal. Dikasih. Kagak dikasih, mau digebukin, Cing. Itu sama Cing Murali. Udah Bang, udah Bang. Jangan bewok atau kebong ono ji. Si bewok kenapa jadi jantungan amat? Lampir pagi jadi jantungan. Bang, udah Bang, abang jangan ngambek soalnya ini takut kumat lagi. Kemarin kan abang baru pulang dari Paku Haji. Nih. Lu digebukin. Iya. Enggak, enggak, itu gara-gara bagian orang tua saya itu sama Pita nggak dikasih, dia mah kaya, sedangkan saya susah. Bener-bener si Murali bukan orang ya. Udah ini begini aja dah bang ya. Saya yang ngasih keputusan, kita jangan sampai ribut gara-gara masalah tanah warisan. Udah, yang penting kita coba tua-tuain. Iya, emang kagak dituain, emang udah tua. Nih, momen begini bang. Kalau umpamanya kita ambil secara spontan, kita emosi sama saudara, nggak ada habisnya. Tanah gede seberapa kagak, duit gede seberapa kagak, tapi larinya jalur hukum. Yang penting kalau abang bela sama ponakan, saya bela sama ponakan, apa salahnya rumah saya kan kagak ada. Saya titip di rumah abang. Ya, ya udah ya. Kang, lu tinggal di rumah abang aja, rumah Kang lu ya. Iya bang, makasih bang. Ya udah ya. Iya udah nggak apa-apa. Ya. Tolong urusin ya bang ya. Ayo, gua mau balik ya. Udah bang ya. Nah. Udahlah. Kagak. Gua gak ditosok ini. Ya. Sekarang bini tong, lu udah seksa mencing lu. Ini juga ponakan gua termasuk cucu gua. Iya. Gua mah awas ke Tangerang kalau punya bini. Ya coba. Ya kita tunggu aja di dalam ya. Iya udah. Kerjaannya dah, jangan diceter aja dah. Ke sono, jalan dulu. Ke sono. Pada hadirin yang terhormat, cerita titisan air mata si miskin sampai di sini tamat. Penonton selamat, tuan rumah selamat, pemain selamat. Saya tutup dengan kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.